Mayupaya at mapamakalulung Ibpa, aduan mi ing parala me ing kekang Banal a Espiritu, ban pabanalan ding ain ming tinape at alak, a para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Anyang benging bayu ya mate, kasulu nong Jesus ding kayang alagad, kinua ne ing tinape king lamesa, pepasalamatan na ka't pinuri, pirasu ne ing tinape at inabut ne karing kayang kakaluguran at ngana, "Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu." Kaybat ning apunan, kinua neng Jesus ing kalis, akap mu king alak. Pepasalamat ya keka, binye ne ing kalis karing kayang kakaluguran at ngana, "Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku." Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, Kristo mibalik ya king kawakasan na ning panaun. Banal a Ibpa, pagmasusyan mi ing kapigaganakan nang Kristong kekang Anak, a inantabayanan mu king kayang pamailasa at kamatayan, papunta king ligaya ning kayang pangasubling mebie, at king lugal na dane mung wanan. Angga king datang i Jesus a kekaming Talapagligtas, papasyag mi ing obra ning kekang lugud, at daraun mi ya iting tinape ning bie at ing kalis ning alang anggang kaligtasan. Lawan mung mipnung tula reting ain ning kekang Iglesia, a nung nu mi papakit ing kapigaganakan nang Kristo a migpagkatiwala kekami. Kapamilatan ning upaya ning Espiritu ning lugud, iyabe mu kami ngeni at kapilan pa man king pamilya ning kekang Anak, a ing kayang katawan at daya kekami yang pisulu-suluan. Kapanibayuan me ing sala king mayap a balita ing Santa Iglesia keti king kekaming parokya. Pasiknangan mu ing pamisanmetung ding balayan at ding karelang pari. Ban kanita, kayabe nang Papa Francisco, ing kekaming Obispo i Florentino, agyu mi sanang maging tanda ning kametungan at kapayapan, libutad ning yatung mababagbag king pamisagsagan at e pamikakasundu. E mu sana kakalingwan ding kapatad ming meyangu bie, at ding sablang mete a ika mu kabud ing makibalu king karelang pangatau. Tairan mu la painturu king kaganapan ning pamanyubling mebie, at pasayan mu la king sala ning kekang lupa. Potang meyari ning pamaglakbe mi keti king yatu, tanggapan mu ke sana king pibale-bale mu banua, ban manuknangan kayabe mu kapilan man. Karin kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ding apostol at ding sablang santo, purian da kang mipnung ligaya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mipagkatiwalan tamu karing dakal a kalam. Pasalamat ta ngeni kaya, kapamilatan ding amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapanatbus. Uling keka ing kayarian, kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me at bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit ta ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu. Kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming mapamakalulu, dinan da ke sanang bayung parasan deting misteryu, at iyatad da kami king metung a bayung bie kayabe mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ing misa meyari ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. Indu nang Kristo, Indu nang Kristo, nanu ing aduan ku? Aliwa ing bandi ning yatu, o ing dulang kukupaso. Indu nang Kristo, Indu nang Kristo, o inimut ku. Ing anak kung ala kekang kakawan, i Jesus a bandi mu. Indu nang Kristo, Indu nang Kristo, ani ku king manat. Ipakit me ing anak mu, alang luku misadsado. Indu nang Kristo, Indu nang Kristo, o ining aduan ku. Nung miras na sa ing tauli kung oras, agad me akit kaku. Mayap a bengi pu.